Xmolamil li aatinob'aal Q'eqchi' xkawresi wi' chik jun li k'anjel cho'q eere. Jun li ch'ina seeraq'. B'ar wi' ok qe xyaab'asinkil li junjunq chi aatin, jo' ajwi' tqil chank ru xtz'iib'ankil, jun xb'eresinkil li tzolok sa' komonil. Qak'ehaq qach'ool rab'inkil li ch'ina seeraq' a'in ut tzoloqo sa' komonil. Li ch'ina seeraq' a'in jo'ka'in naxye. Eb' laj si' ut li chaj. Jun ch'uut aj yok'onel chaj nanke'xb'aanu chi junpaat b'anyox reheb' li xk'aan li nanke'xyiib' rik'in ajwi' li xche'el ut li chaj kixye, Ink'a' jwal naraho'k li maal li nayo'ok we ut a'in sa' xk'ab'a' li xk'aan yookex roksinkil li yo'lajenaq ajwi' chaq wik'in. Xna'leb'il. Jwal ra xtojb'al rix li maa'usilal li naqab'aanu reheb' li qakomon chiru li yal na'uxk qe. B'antiox eere xek'e eech'ool rab'inkil li qak'anjel. Jun li k'anjel xk'e chi wulak sa' lee junkab'al xmolamil li aatinob'aal Q'eqchi'. Xikqe xkawresinkil junaq chik li ch'ina seeraq' toj sa' jun kutan yooqo wi' chik chi wulak sa' lee muheb'aal. B'antiox eere, choonume'q b'an. Esilal naxnumsi xmolamil li aatinob'aal Q'eqchi' jo' roq ruq' xmolamil li k'iila aatinob'aal maay re Watemaal ut li puktasib'aal a'in.